czasach, w których słuchałem głównie polskiego rocka, zapragnąłem mieć album, na którym jest ta wspaniała quasi-ballada One. W tym celu udałem się na bazar do tak zwanego pana Kasetki, który ze swoich szczęk sprzedawał głównie Eurodisco oraz Disco Polo. Miał tam wydzielony taki kącik, w którym gromadził, nazwijmy to, taki mainstreamowy metal. I o dziwo patrzę, a tam Metallica. Kupiłem tę kasetę, no i historia potoczyła się już swoim torem. Zostałem metalem, a płyta ta to Metallica and the Justice for All. Historię Metalliki znają chyba wszyscy, więc nie będę się tu długo rozwodził na ten temat. Powstali w Los Angeles w 1981. Założycielami byli James Hetfield i Lars Ulrich. Jest to jedna z najbardziej wpływowych, a w zasadzie najbardziej wpływowa kapela thrash metalowa. Swoją drogą zacząłem się kiedyś zastanawiać, w czym tkwi sekret właśnie Metalliki. Dlaczego zostali tak wielką kapelą? Oczywiście poza muzyką. I tak się długo zastanawiałem i wpadłem na pomysł. Sekret tkwi na pewno też w nazwie, ponieważ nie nazywają się jakiś Dead Flesh, Infernal Blood czy coś w tym stylu. To jest po prostu Metallica i każdemu się ten zespół właśnie kojarzy z metalem i ze stylem, jaki wykonują. Przed nagraniem albumu And the Justice for All, jak wiemy, w Szwecji zginął basista zespołu Cliff Barton. Był to jedyny członek zespołu wykształcony muzycznie, znał teorię muzyki. I mówi się, że rzeczywiście na albumie słychać jego brak, że utwory są przekombinowane, za długie, że w hołdzie dla zmarłego kolegi niepotrzebnie wyciszono bas. Ale powiem wam, że dla mnie, jako dla początkującego metalowca, miałem wtedy swoje One, którym mogłem niszczyć przytulańce na dyskotekach i w ogóle nie zwracałem uwagi na takie rzeczy. Miałem te ciężkie riffy, zupełnie inną muzykę, którą słuchałem wcześniej i wszedłem w ten świat, byłem zafascynowany na maksa. Te 9 utworów zawartych na albumie to ponad 60 minut muzyki pełnej ciężaru, gniewu, smutku ze straty przyjaciela, ale również walki i zwycięstwa. Rozbudowane kompozycje według mnie są jak najbardziej na plus, ponieważ album wciąga i chcemy zobaczyć, co będzie dalej. A tutaj się dzieje naprawdę bardzo dużo. Prawilne oczywiście, prędkości, mamy tutaj świetne techniczne solówki, hammeta, rozbudowane intra, bardzo dużo zmian tempa, tonacji, mamy również gitary akustyczne. To wszystko jest naprawdę wspaniałe na tym albumie i dlatego uważam, że jest to jeden z albumów, który naprawdę każdy metalowiec powinien posłuchać przynajmniej raz w swoim życiu i go ocenić. And the Justice for All, poza czystym thrashem, ma powiedzmy dużo zagrywek takich progresywnych, co bardzo poszerzyło jego odbiór i uważam, że wyszło albumowi tylko na plus. Udowodnili tym albumem, że metal to nie jest tylko jazda do przodu w stylu Venom, ale również popisy techniczne bardzo wysokich lotów. And the Justice for All to mimo swoich niedociągnięć według mnie znakomity album, który jest nieszablonowy. To swoista suita, której Metallica już nigdy w karierze nie powtórzyła, a dla mnie album, który rozpoczął wszystko. A jak wiemy, jeżeli coś jest pierwsze, no to często do tego wracamy, jeżeli nam się to spodobało kiedyś w przeszłości. Zapraszam Was teraz do obejrzenia fragmentu koncertu Mety, który odbył się w 2014 roku w lipcu na Stadionie Narodowym. Byłem wtedy trochę nieteges, że tak powiem, niedysponowany, ale coś tam udało mi się nagrać. A teraz zapraszam Was do przesłuchania fragmentów tej płyty, choć myślę, że większość z Was zna te kawałki na wylot. Na początek proponuję przesłuchać otwierający płytę Blackened, kawałek, który rozpoczyna się gitarowym intrem puszczonym od tyłu. To jest bardzo fajne rozpoczęcie albumu, takie trochę spokojniejsze, po czym wchodzą te thrashowe gitary. I tutaj ciekawostka, to jest jedyny utwór na płycie, do którego przyczynił się stworzenia nowy basista Newsted. To begin with the dance of the dead. Blackened is the end. To begin with the dance of the dead. Blackened. Piękną akustyczną melodyjką zaczyna się utwór tytułowy. Trwa on ponad 9 minut, a tekst opowiada o skorumpowanych sądach. Mamy tutaj dużo zmian tempa, zmian tonacji, jest na czym ucho zawiesić.
Oczywiście nie może tu zabraknąć epickiego, genialnego One. To jeden z najlepszych utworów w historii muzyki w ogóle. Powiem wam, że w ogóle takie utwory do mnie najbardziej przemawiają, które zaczynają się spokojnie i rozbudowują, by na końcu tak wybuchnąć. Jak na przykład utwór Elvisa Presleya If I Can Dream. I can't remember anything. Can't tell if this is true or a dream. Deep down inside I feel the scream. This terrible silence stops in there. Solóweczki na albumie są również mega przekozackie, jak tutaj w przykładowym utworze To Live To Die napisanym w hołdzie dla Keitha Bartona. No i na koniec Harvester of Sorrow, utwór, który mi się wybitnie podoba, ponieważ za każdym razem, gdy go usłyszę, muszę go włączyć jeszcze raz, przez ten śpiewny refren. Harvester of Sorrow. A kawałek można opisać tytułem płyty typą Negative, Slow, Deep and Hard. Harvester of sorrow. Harvester of sorrow. Tutaj taka ciekawostka dla tych, co nie wiedzą. Do kawałka One nagrali pierwszy w karierze teledysk, a to, przypomnijmy, jest 4. ich album. W 1990 roku, 21 lutego, dostali za ten utwór Grammy w kategorii Best Metal Performance. Obejrzyjmy teraz okładkę oraz wkładkę do tego wydania z 1988 roku. Na okładce mamy rzeźbę grecką Sprawiedliwości, która jest rozrywana linami. Nad nią logo Metaliki oraz w prawym dolnym rogu tytuł albumu. Na pierwszej rozkładówce w lewym górnym rogu mamy line-up zespołu, który nagrywał tą płytę i na czarnym tle na biało wyszczególnione tytuły utworów oraz teksty. Na kolejnej rozkładówce zdjęcie członków Metaliki oraz tekst po prawej. Na środku rozkładówki po lewej stronie mamy teksty do utworu One oraz Shortest Straw, a po prawej tą kultową grafikę, gdzie chłopaki są zamienione w młot, którym się uderza gdzieś w przestrzeń. Następnie kolejne teksty, a na ostatniej rozkładówce mamy różne informacje od zespołu, oczywiście kto jest wydawcą, kto nagrał płytę, no wszystkie takie informacje od zespołu, a po lewej stronie na jakich instrumentach grali chłopaki. Zamyka rozkładówkę taka strona ze zdjęciem chłopaków, tytułami i czasami trwania utworów i kto wyprodukował album. Płyta CD do tego wydania to na srebrnym krążku czarne logo Metaliki, tytuł pod nim na czerwono i kółeczko na czerwono dookoła tego albumu. Mamy również wydawcę i tytuły utworów. Na ostatniej stronie pudełka na jasnym tle mamy żółte logo Metaliki, takie żółto-zielone powiedzmy, a pod nim tytuł And the Justice for All i tytuły utworów oraz czasy. Pod spodem kto wyprodukował płytę, kto zmiksował i kiedy została wydana. Ta płyta to dla mnie pomnik, to monolit. Album, który doprowadził mnie, mimo że może nieświadomie, do miejsca, w którym jestem w metalu obecnie. Mimo różnych skrajnych opinii, album Metaliki, który przesłuchałem w życiu najwięcej razy i myślę, że jeszcze drugie tyle go posłucham. A teraz zapraszam wszystkich do oglądania kolejnego odcinka. Cześć!